Udonga lantoni? LeJerusalem lomuzi. Ludonga olo. Amen. Olaa donga luzimelanga. Amen. Ngo ama-Efeso 2 verse 20 ithi sakhelwe phezu kwesekelo, phezu kwesekelo amen, zabapostoli sabapostile nabaprofeti, nabaprofeti. Amen. Khona imessage eyihambe kulaa ndawo engesiyona. Amen. Ithi le message sakhelwe phezu kwabaprofeti nabapostile. Kanti cha, isisekelo. Ayi. Sakhelwe phezu kwesekelo. Amen. Amen. Sabaprofeti nabapostile. Amen. Singuye ubani? uKristu. Amen. Ludonga lala ntoni? Lalomzi. Amen. Lwakhiwe. Amen. Njengoba lakhiwa oludonga lunesekelo esime phezu kwalo. Amen. Ngoba uYesu unomzekeliso awuthethayo wendoda eyingqondi nendoda esisiyatha. Yeah. Uthi le ndoda eyingqondi yayakhela indlu yayo. Yeah. Elulwalweni. Amen. Le esisiyatha yakhe indlu yayo iyakhela phi? Esantlabathini. Amen. Zizindlu zombini. Zafika imvula neziphango nezichotho nemimoya. Ayawa le yakhelwe phi? Elwalweni. Amen. Ngibone la ndlu hlala kuyo pha. Yeah. Kwenziwe shopha. Amen. The foundation epha la ndlu hlala kuyo. Amen. Akudlalwanga. Foundation. Kwenziwe sho kulaa ndlu hlala kuyo ngefoundation. Amen. Kule ahlala kuyo akudlalwanga tu kwifoundation. Kuye kwaqiniseka into yokuba bubomi babantu obuzohlala apha. Amen. Makungenziwa nto ezoba yekeyeke. Ayizoluxa uthi gqi umoya ihambe nomoya. Amen. Uyabona xa uthathe ukholo lwakho walubeka emntwini azoxa efika kwakho xa ethanda afike equmbini. Hey. Hey Nkosi. Awuzange uba wenze ntoni xa uqumbile cha. Ngoku funeka xa ubuya wabuyela kuwe uzohlola uba azabe ndimenze ntoni na nkosi yam. Hey. Hey. Kodwa bangakhangela xa ndenze nto. Amen. Kodwa yeyi lo mntu uqumbile cha. Hey. Hey Nkosi. Hey Nkosi. Lithi ke ilizwi lenkosi asizivakalisi thina, sivakalisa uYesu Kristu kuba uyinkosi, uze ithemba lenu lingabikho bantwini libe kuThixo. Amen. Yakho bantwini. Lo athunywe nguThixo ndidla ngokuthi uyisayini koodrayiva bakhona. Uyaphuma apho ungena emgaqweni ubona isayini ethi uMthatha ukweli cala. Amen. Loo nto ayithethi ukuthi ufikile eMthatha. Amen. Esayinini. Ubona unyaro ethi Mthatha. Ah, usazohamba. Hey. And ke ngokwezinye aro uzawuxelela uba usena-50 kilometers ukuze ufike phi? eMthatha. Amen. Into ecaba awukafiki phi? eMthatha. Kuba lo othunywe nguThixo. Funeka uhlanganise noThixo. Amen. Kwayindumiso 50 verse 5 bahlanganiseleni kum abam benceba. Amen. Hlanganiseleni kuye. Bahlanganiseleni phi? Kum. Abahlanganiselwa kwenye indawo kodwa bahlanganiselwa phi? Kuye uThixo. Amen. Yabona kanti madoda, xa inkosikazi yakho ikhole ileta ebhalwe nguntata umhlaba eyibhalela inkosikazi yakhe ayizuyiva nguyifundayo. Hey. Izobhoreka futhi. Ngoba ifunda ileta Yayo. Ayo yakhe. Thanda indaba. Kodwa la leta ebhalwe ngutata umhlaba xa iwele ezandleni zenkosikazi yakhe Amen. ismayila isayiqala. Amen. Amen. Ismayila iqala uyivula because iyayazi language yomyeni. Wow. Amen. Thetha phaa. Hey, boss. Hallelujah. Hey Nkosi. Ungesuka apho ungamfundanga u17. Amen. Yo, Asmile. Amen. Noba ungakhona iganyo elingagqitywanga yena uyayigqibezela. Amen. Ngoba Hey. Hey seyizwile ingaphelele. Hayi. uyinhliziyo yomyeni. Awu amen. boss. Hey. Kwaumyeni wakhe uzithululela phaa kuye. Amen. Ubuyena. Ubuyena bakho umyeni uba umhlane ubuthululela phaa kwinkosikazi yakhe. Amen. Noba imisentence nangayigqibi inkosikazi yakhe iyayazi uba uthini utata umhlane. Amen. Amen. Hallelujah. Jesus. Senokhe emnyango utata umhlane Isa one word. uthetha kube kanye. Amen. Abuze inkosikazi bungubani. Yeah. Ayive ivoice. Amen. Hallelujah. Akabuyabuza okwesibini bungubani. Amen. Uyovula ntoni? Mnyango. Ngoba uyivile ivoice uba yikabani? Yeyomyeni wakhe. Amen. Okwesibini sekucha. Amen. Into ethetha xa ulikholwa awuvule noba yikabani ivoice. Yo. Amen. Xa ulikholwa awuvuleli noba yikabani ivoice. Amen. Ngoba izimvu zam ziyalazi ilizwi lam kwaye ziyaliva zilandela. Awu amen. Ah siyabonga Jesu. Jesus. Amen. Uthi uYesu wanethanda uthi izwi lomphambukeli Azilazi asilazi futhi azilizwa. Azilizwa nokuthi. Hayi. Amen. Amen. Ndike ndakhuza kancinane ebandleni ndithi khawuphume kancinane ngale nto xa uthethayo usathana. Yeah. Amen. Yo. Uthathe nosathana nantoni uSathana? Amen. Hey. Bayamthanda. Kancinane usathana. Hey. Usathana. Hey. Sathana ungabuyeni wakho yena uthini? Hey. Ah, Nkosi. Umyeni wakho yintoni ayithethayo yena? Hayi. Hey. Babuthathi Amen. uhleli nenkosikazi yakho. Amen. Lo ekhuluma ngesitha sami lo. Hey. Ihleli nawe nje yona imile. Eh ubaba uJack. Ubaba uJack yangisikelela kanjani? Bangasa ye ubaba uJack yangisikelela. Ye ubaba uJack yangisikelela. Hamba kaJack. Hamba kaJack. Hey. Oh, Nkosi. Amen. Nobabini erumini. Oh, Ubaba uJack. Ubaba uJack. hamba ohlala khona. Baba uJack. Oh Nkosi. Baba uJack. Yintoni wakukhululeke uncokele ngomyeni wakho. Amen. Amen. Umyeni baba uJack. Amen. Uncokele ngomyeni wakho. Amen. Amen. Lo thathe naye. Amen. Wenza ntoni yena? Hey. Oh amen. Yo. Ngoba yena wakufika uyalihlamba elakhe ibandla ngamanzi amhlophe alilizwi. Amen. Amen. Ah Nkosi. Uyalihlamba elakhe ibandla Amanzi. Ngamazwi alilizwi. Oh amen. Amen. Xa uhlambekile ke ngoku. Ah Nkosi. Hlanjwe ngumyeni wakho. Awunobatyazi ukuhlanjwa ngenye indoda. Oh amen. Amen. Hayi baba ndihlamba kakuhle. Amen. Namhlanje besihleli nami baba ndihlamba kakuhle. Oh amen. Amen. And xa sijonge ezaa nkinga zikaJobi Kwafanele. zezihlelayo nawe. Yeah. Amen. Ngakho uMoya xa sekhuluma ngomlomo kaPawulosi kwincwadi yamaRoma 8 verse 28 athi zonke izinto zisebenziselana okulungileyo kwabamthandayo uThixo ababizwayo ngokwengcibo yokuthanda kwakhe. Amen. Paulos ubethwe waphatha ngenxa yevangeli. Amen. Abafundi ebebehamba nawo basakhathazeke bamlilela. Ababoni yena akaboni Sathane. Amen. Kodwa uthi phakama ezivuthulula. Hey. Athi kumele basize singene ezimbandezelweni Emva kwenhlupho. ukuze sifike phi ebukumkani bukaThixo. Amen. Akaboni Sathane kuloo nto leyo. Amen. Kodwa nje uyayazi into yoba intlungu le yinto endisakuThixo mna. Oh amen. Ngoba ngaphandle kwentlungu andinomazi uThixo. Oh amen. Ah siyabonga. Kunezinto ezidingwa nguThixo ngabomi bazenzeke ebomini bakho ukuze wazane noThixo. Amen. Amen. Nali inqaku. Ubusoloko uhleka lonke ixesha unwabile. Funeka uyazi uba uThixo ukunqaba apha kuwe. Amen. Ah siyabonga Jesu. Unqaba. Ngoba lola Umiswe nguThixo ngenjongo kaThixo onohamba emhlabeni ungalifezanga icebo likaThixo. Amen. Amen. Ndida kutsho nakubazalwane ebandleni, ndithi uba ngaba ndithe ndasilela kwi-rapture, akunove kuse mna kuthiwa ndiswelekile, abazalwane bengayazanga loo nto. Amen. Yo. Abazalwane bengayazanga loo nto, kuba sekuthiwa hayi ndihambile. Hey. Nokwaze kwenzeka loo nto. UPetros before ahambe uyakucela uba mna ngoku sendithulule. Amen. Uba sekushe ixesha limna uba umzimba lo wam phantsi. Amen. Uthi ndinganikhumbuza nakuba nisazi nje ngeli lixa ndisekulo mnquba.